Talo falava Samoa. Oi talo fai. Malole soifua. Malole lange mamasole. Keroa. Ua makua io ukari kongwai. Ile maka ukia o leo langa o kangakar ngei o pulo. O le milo milo upu. O le tūlanga lea o le pepelo. Ma le mea lea o le afoi. O le kauwha valea. O le tatou whaasoe le aso nene. O le a o tou moli mawina ma tou mai tau ai loa Samoa. I le onga onga o le mea apuloku lea e fai i le kaimine ngei. Ki ngā ngonga i loa o le mea lea sa ia kaukala i langa porkalame mua mua. Ai koe o mai les porkalame. Ua sisio. Wai mai, eleise me whapenga kupu. Eleise me whapenga kupu. O te whawhetai ia i la tau sa atu whatasia uma ia porkalame ia. Le ua maua ai. O le mea kongu a reka o le maua. Ma, ia aua ia lo tatanunga. O le matua iala ngā tatau lava. O ngā koso aku ngākangi o puroku. E kū i luma, e kadi i mea ia. E maka ukia karaka. O le makua maka ukia karakangi o puroku. Samoa, o le mata upurina, o le atatou whasoa ai. I le nei foi, tae au o le aso sapati. Ia, ua tāwhitu le afiafi a mātou le astonai. Matua foi le astonai nei sa mok whainga ruenga. Oka, ke lon me mari. Ele se me mari, on me mkau kia. Ka le kasi, ma ngava, ka ungu malfale le afar kasi, le aima se si mea nga oka ngapa iai. Nga usawa, on male ea maruru, palasi lo ilano. Kea la engei o kea la falfala ka lima. Ma na ia sina malo longa matanga o fie, ia o le astonai. Ai o le sapati, lea o le ato mawaina mai tato fasoa. Ma loso i fo manuia sapati manuia o tou. O te taitonu, ngako wo malu. Ko kakalo mai ma? Ai ia ua makua i wha ngalo ar kakalo mo le Avetex. Ai ua kou mawhauwhaua i le oka malwhalai malwhali fukalo le whakali malwhale e sa o ai lor kala se mato fai fe au i vefo i iva peia o le kaminga lo ke ia 80 iva o wale loko te manatua ia le tala tamati a se mato fai fe au fai langi fo ia le folanga ia ilana sunga ia late Reverend Tufi Fapusa ia masiona falitua ia Karita oka maka ukia ni nei au na malana tau tua o whaolongo ele kalanga ale afo ale tala tamaiti mai wa ole leo ngali i lotu ia whai loa tataloa ale whai fe au whai atu loa ia le angelu whai atu loa le afo le tua le angelu Sau e ke wa ai i ka ngaka i e pūngu ngō whapea. Po le a sau mai tau. Le a sau mai tau ia i la tau. A le wha i ale kalor whese au. Ngā umar kalor whese au whai aku ro ma le tua le angen. O le a sau sila tu ia i whai mai angen. O ke wa ai aku i le skangaka ngare. Ai pūngu whapea. Ai ngā whai ai whe e amal whai ai pusi le Ngā le mawhau le anu whai ai whe e mal whai ai pusi Ia la kua ai ele i sumu Ia wa ai aku leskangaka O tuai ngā me whai ke whoko whapea whai mai kepe moi O mea sa o whaalongolongo iai Leo o kong whai toi whamanatu atu Asoa o ngasa O leskangaka Ala e mawhau whe e ku ua ku loku ua umanga ai au kuka. Koe ngā mea whapenga ia
Sa pati manuia pa ia mamare sato atu nu Samoa le atu nu pele malo so i fu manuia malo le malanga manuia malo folau tene lava taimi tātou te whangalo ai ia le alofo le tua ia wā ore mauti noa lawa onge ngā kele whaikaalonga i ngai iau kilangi Samoa whaikaalonga la kapi ngā māloa lau au lan me whai ngā le osa kua pāki ro ai makua i ngalo le alofo le tua vai e whai a kua lau kala langot mea ngā o iai ele pepelo ale ave taxi usal mele ye tato tau ke sa ungi lo ngi kalonga ai me sia kai minge ya stona kau sa ungi lo ngi kalonga so le ai ba ai ka kalor polas falai o kai au ka kalo ye e fan man mia mai mato fa moi moi talonga alu kalonga ia mantua ele yo kongor malai wo ko ka kalo fo o ka ikan nge wo ko kudi laro alu ko luseia mama mia anga nga marka longa wo malo ngai va ai le ye fusia kulea mo e mai le mare apa fa pa alu cheers o me tu tupu tato o langa o ai la se fa sa o mai ya o me tu tupu tato o langa fai ngo fie o tato tatalo alofa ma so ni mai fa mo ngo ainga onga tau nu manu wia lava male umor kalonga ngalo a kor kakalo fako a koe fa poko male au kakalo au lua apa so ora wali koko hey fa koe fo ol mea au ato te faitio au ato te sai mai fa pea se mus se sauia kako ori e tau mo na mea ye tau fa fo ile vi inga ile tu ia ngā kako sa rea po whea kau me kako wā iri ngā uku ai ua mai o na moli mea i matau sa ni ia lea lofa maleanga leo le tua i o tatonu sa manuia mea uma i lana whaatasi mai o ati ute ma whe au whaatino i o lea fo whai i manuia ngā ruenga nei aso ia fo i lava fa stai lo tato tamai langi ona ele ngata ile malosi ia malana puipuinga ele lo tato me te tupu so se me tato te minoia ele lo ga ko me ku e sao ai o ke fai mai se mus se ping me ai lava lo sa si o ka nga ka lava lo sai maua me le Pea le la unga kule ave taxi ai fatalo fatu swafa man malo Yesu Keriso na yu tato au lango umalava tato ainga fatu tuale tua sa mo tasi so se tafai fio le nei la langi lo ema ua me tato fasoa fafetai la auto lango fafetai la auto subscribe o mele yai e alwa e subscribe Wais ka ko pesi me ang fea ko ka ko pesi. Ya. O alava ta ulmanga o tato fasoa. Ya. Peia no fai atu telo tai. O la o tau finangana. E au ngā tele tau whainga. Asi o tau atali i fo. Tamama tina matua. Oka. Ea. Ai foi o tau sami sau whaali fukalo. O sau fai ai fee, fai ai pusi, fai ai aku, oka, use umang fa oka pus, ira fo le aku. Ai koe fa fai ai le aku. Ai koe sua aku fo. Fai ngā waka kou. Fa talo fa atu ina yo tātou tamā matina matua, malo langa soifua, malo ilange mama. Ole ainga sare vi, au tau sunga i whawhea ngainga, malo tawata. Whawhetai la o tō tautua. Ia, e whaale umi voice tato whasoa, ai e lua mata upu lea o te manao tātou te tala ina mo tātou whasoa. A mai sto fina ngalu, watu se manatu vai vai ala ptas. Ina ia tau nuu i se tau nuu unga li lei. Ona, o mata upu i e lua, e whai sina onga.
ma e te le sona afianga e te tonu o se tātou tunu ai mai se lava o au ngā tupulanga whai mai. I la ova ai e la ngona le whaanonoa. E la ngona lava le whaanonoa. Ai e tātou te le yo o tātou whasoa. Aso sa pati lua se fulu male ono. O ai o whamanatu so na aso soifua a mas pati. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Manu ia tau aso whanau. Manu ia tau aso whanau. Manu ia tau aso whanau. Whaamanui le atua. E le ngata e whamanuianga le atua. Ai oa u whamanuianga wei. Whamanuia te leo tau aso soifua. I le asa pati la so luas fungu maleono o Aperila. Na lofa le atua ia sanga popo ni sanga stele. Awa le tātou maftanga i le nei na lulangi le tu mau. Ia a whaifo ia nai whanau. Whamanuia te le lava le atua i le tō wola tupu ai. O ani tāleni, o ani whiau, o le avala winai o tō. Whamanuia le atua. Happy birthday to all of you. Ia fwoi tātou tatunua. Ia o le aso lava malvala upa ia le atua. Tatonu, o lo ia fwoi nai o tātou a inga, o lo o ufitia i le au pongsa. Ona o le malanga, a le maliu, maleoti, whaama whanawhana, le atua. Am ia e uoti, oti o ileri. Am ia e whanau noa, a wā e whaama whanawhana ina i la tau. E pei lava ona o whai atu lava i tu ainga i taimi whapene. Tātou te whanonua, ona o le mawhitanga. Loa tau sanga o le mawhitanga i le lalo langi nei. Ai tātou fia ua wala au mai le atua o loo whapea ona whai alu atu ea. Wala au mai alu atu ea wheloai ma lou matai sili i le langi. Kako fia ai ona o le tūlanga foi lea o le misia o le mawhitanga o winga maalie o le pele ma le mae a e maalie e iskai mi keika iai e iskai mi fie maalie ala ku kāre u ua fiengi lua fusuanga malau kamanga ua tuua mawhitanga kako koe ngofo mo ua fiengi lua whtauinga ua fiengi lua kaunga maa polo usoku o whelava ele ai a se me ato i lalo polo usoku o whea lo ki kau upu whai lua kaunga upu lau ngao lea ai o olo il taimi ua wala au mai le tuanga e koe ngofo le whapea talo whai se uso se o tua whiwhine se o tua ngane o ka se whaki ngā umi aka i kai laso e o marikaimi ngei au o makua mawalanga luenga oka e alofa si au whangau e whaki ngā umi si au whangau e o marikaimi o mea na tātou te nofo mo tātou toi mawhau whauai i le mawhutanga i le lalolangi le tūmau o le mea ngai le nka kofkangisi ai se a misia o le ao tātou le toi vaia ai tatau o tātou fia ona ele o alu sesi mea o vala au mai e le tua e sa oa ia e whapena fo ia i la tau o lo whātau tolia i mota ngase ia mamaru o tau lawa mo tau mota o na maiti ngā o le tino ngase ia talo le tua toi whafoi le maalosi au wā lava tiu te mawhi au ua wala au ina matofi e tātou e le sesio tātou tu whamaunga e i taimi tātou tau mai mo kako kingo o langi maso alai mai e i taimi tātou ta oto ai e le whapea e pei ol mea le kupu markai mingi i le whaanonoanga pito silia lea ona o mai tau i lungo tustu singa o penga tu whailangi e pei o le
fea ngale kalo lesi ia oki lesi na ova aia tu fo i se tasi o fake page waku mai lunga ata o le tofa i le oifo tofa ia alevena ale ia ma avis moli mo tu mai lunga la vai kai kas karangoa fasal masau la vai kai kas ma fai ai ni tusi singa o te ofo uia i nei tangata i le mawhai o na whaia o nei tu ainga la fonga whapene o io kei loa kangaka ai longa nga kausi makua sau whai mai e a mama o ke ofo i le ola o le ngei kangaka ma whau i anga upura lafu ai o i tatou te ilo e pe fōlinga mai ua ia wha masino i ngā luenga le tu ai a kupula yanga ia o lau kala lau whai aku kangaka le sa whai akuskusinga i lunga o Facebook au ke karo ia kupu ia oe nga e karikongula e le leanga o le meanga e ka ua le soli o le fau leanga o ngik o ma fau ngar ki a polo le vaenga lau o mai oka for my way ia wala ka mai kai e fai ke rero ka anka ko inga la fonga va penga ai sea leanga e ai o uso e o to va fine io a inga anko aunties ta mama tina a tupu se me fa pea na kila ngonga la kambea ka kila ngonga ka upusa fai isi tamata ai mai sale ai wha maki e ki e mai lunga le aka o le fionga ia poto wha ia iPhone. Ale vena ale. Le ngoa matua le fionga le to wha fionga, whetalainga le ngoa matua. Ia maskamo avis muri au upu. O lau kala ia oe. E ke koe wa aia ia o meanga asea. E ke lafi mai kua. Dale. Kene lopo o se fai pule le hero pipi, kene lopo o se ko alua o se fai pule se hero pipi. E ke fiwa la ke lafi e maua oe. Mo ia e maua lava oe. Ia o le tatou mata upu mua. Ai le ia mata ina tatou mata upu. Like, share, subscribe. O tau sina fia le tā ua male au ngā le mea lea o le like. O le like. E le se mea whainka. Ngā le wa aia kua e like love. O la ngā luenga kele ngā e whai ia so uma. O lo monitor ina o videos o subscribers. O kele comments ai like. Pese full love oka ta ua tele le YouTube afa pela e kele like kai sa fa so like love share subscribe in kako channel ale a makar kako fa so ole aso le nei la sto na isa tato mai tau winai ya mana tua foia la sto na nei o le season nei o talonga la kapito no se tato tunu i le tele o tu malo ta tasi ya mayuni la kapita tasi tono se tato tunu e lua le uni la kapi sa o mai ta wina tu ai lunga o Facebook sole ole tu langa leo ko kula i mai fo ole fa misa ole fa misa e le kilipina sa o matawina i lunga ngo manga o kua kulunga tato faso ia langa i le musika le sa o kua ke wa ke ka ko faso a sa poeina e nai fa na utamaita ia i kali ala ko yo te longa ela ikila ko sa poinga le video ai o se tūlanga pito sili o na wha anoa noa uia ia te awaia o na o leo whautua tupu mai tua i ngā mea o le a fwoi o le wha misa markulanga fwoi leo wha alonga o kuloa
wa ula uma ya kaimi au oki almia ma walor mea nga fai mai ya ka alora i mea lua a le fa mise le au le la ka al fasi do mal la foli o sa mo le tunu kersiano a oanga mawinga ie fai mai o sa mo le a inga a oanga mawinga ie fatino mai e alon whana o se atata tunu le e ta lengi lea o le lakapi o le eleni winga e atangia mai ai o Samoa o se ainga e atangia mai ai o Samoa e le o se ainga ai sea ia o ngō lakapi mai au primary school e o le taimi le nei e tele mena tupu i le whoranga mo i lava ai ke o whapeo ke pelu o ke le i kai o ngā o involva o ia i tuai ngā kūranga whapengi mo i lava al mero kūlia kuale lau whali whapea oso ia saunesi yungi wa a makanga te kaui vevesi o se winga makanga i lau wa ai o te whamalu lua tu yung nakapia mai tu maroi e tupo i mene e makanga o le mene e kau al malo vale ia o la foli e leong ia ngelu o le mene e kau ngau kau mawhai e whaamara malama kia o kou o la foli ngā o le lua o ngā maka po o na fofonga na te maitai te wina o mai ngā yoinga i to tonu o le malai i to tonu o le valu se fulu minuti o talonga e iai ia nai assistance le au ka fua 2 plus 2 plus 2 ongo maka ai afa pea e ko ova aku ma se lima se lau i la tou olo o mai e mai moa mamatamata talonga o fia maka e se la makala alu o le poro e se makala alu o e se makala o ngai iai lola i o to ai ngai nga ai ku wa i la fori ko ai la fori o ke ofo uia ya ka kouso ke ofo i le mawhai ko ai kukupu mai ke longa le pau ala kungu le kupo ia i mea ngao kungu whaanga le ngao kungu uere ka kungu le kua langa o ke mori maua ia le mea ngā kupu ngei i le lua afe sfulima a o ka alo le aua a Malaysia ke le fusu anga o whai ngei ma le au le au Algeria au Muselemi mo ia maka o akasi au ai pingi mo ia maka alo mala fiki ko avalu la fiki ka alo mako ia tau tua foi au Malaysia ia ma se uso la kiki ko lua ka nga fusu fasang kau la au Algeria mo ila ole lama lama nga le pau nga wa kunu le ala ke fai me le au le ala vai fai sa mo fai mai a ole atu no kersian fai mai kako e pisa kama ole uso ala me le kupu kuli ka fakausi o la foli ke ofo yo vai a kufo ile siungi wa mak wa o kai o la tua lalo mala fo tuanga o melo la kapi ele se me ke alo fa mangongi sa wingori ele se me ke sa lele ula la malwanga e alfa e vai no ole la kapi ole taleni ya waya ole taleni mai le tua mo ya ele o se mea e ke alu alua e kaa e sau e fia ka alo fa pea fa mangongi le ingu le fias pea ova se lele sau le alfa e vai o konga ka alonga o le mafua anga le na e alai o na tutupu tu ai ngā winga le fufua fa penei kama ka alo pe le ako kala kia o le fa aku la kala ma le ka ma fai e a oa i aku o ko pe a o ko le iloa le winga o le la kapi mo ya
ai se mafaufaunga o se kamaikiki whaapea. E anu e ka alo o ngā ore whamango ngingo le ingo. Kei loa, si le malolo. Awal mea ngā le kupu mai. Le lava, le mea lea, o soloa. Ele ato atoa la foli, o lo tamawhaina i la foli, e whaatino la tonga ruenga. Ia, ne te uwha pe uwha masino atu le mea tupu. Nanga ngau maka ki e sole, ai, o le mea le ulo angele, ai la. E sawa aku la foli e li. E sawa aku la foli la uka a. Fiu wingia ale au le kuriboi. Sai step le la foli e pei a kako la foli e kaunga mai e wha wingi kakai koa fikua. E wha ata la fonga. A ele estu langa manuia ele mai moa mai ala tunuu. A tunuu la kapi le rarolang. E maka ngā whawhetai lava ia i la tau sa whaia ngā rofa o leo mai e pui mata ofi leo sofai le ngā sofai e tuai. Ia, e iai vai ngā o si uso la foli a tonu sa sasi lana vaai ai kele maka i e vaai a koe fafu. O le mea lea le tupo le whale tonu o le au mai moa. O ka ngaka makua i le i la fia le mea ka olea, ka mo e maripolo. Ma i mau pea ngā whapea i e skula whongo whapea. Ngā le wha longo mai ala foli. Wa e kuska ngaka le whai akua kala, kuwa i lole wangoa. Ok, sa oe kongoe. Ma i mau pea i skula whongo whapea ngā. Saula oe ka alo, kuyo se vai, oe le valo mai o, saula oe, suia oe. Pea whape se malo si anga la foli. Ngā ke suia se ka ngaka e valo mai le nguku malau mai upu le mawhau. Mai whafon malai. Mai mau, ni ngau ngi mea whaangan. Mai mau. Angai ai. Ai longa i se koe valo mai nguku. Ole mea e makau ki ai. So ole kupa o tamaitai. Tulau lava tinam tamaitai. Kulau lava. O leo nguku ia pe o ka ngaka e malama kula fong. O le alu o lea whaila foli pe o ka ngaka. O le mafua anga tonu a lea la ina whapea tamata alu o ka ngaka i e whafo. O se tūlanga e whanoa noa. Tūlanga e whanoa noa te le sisila tu ia matau sisila tu tūlanga i e tupu mai. Ai whai mai a Samoa walau i lor ka alonga i kongu. Ai se ka ngaka e aluaku, e alu ka alo las ko ngai, o le whamango ngingo le ingu, ma le whae vango langa lele. Whamole mole, aua. O laka pi, o le singa luenga ngā ale tangata o lo tamawhai, ia manuia, e alofa, ilona a inga, e atia. Lalu inga lau kala, kako mangsa mo? Ai e bakwa pe ki alfa eva o ile aila e si de lo alu sa fa ya ku fa ma e maka nga ele va ai mai atu nu te telu le langi fai mai o Samoa o se tasi o atu nu uai longa i te tonu le langi ile fa anga tama lea ole lakapi ala mele si da toi. Ia, ele ko ia se me lilo i lo leo ka pu e mai videos ua makua i sala lau le lalangi a kua maka mai ai ia le lakapia le lalangi whapea boi se va ai mea Samoa le whai se va ai e o i fo ke loa i whaapale va leo ki ka pu e video mo mole vi inga ai le iloa ua sala lau o koe lalangi le maka ngā o le akungu i mea i e whai. Maka mai ngena ni una ka pifa pe boi vai mea Samoa. Kuli la foli fas. Toi ngā winga wa pena e le tal fea ngai. Ma e iai fo ilo ta ia manatu na o e ta tau ona wha malo sia lava. Ia au nanga malo i kaimiringi. So se mea lava so se yuni ia. Taimini o le sise ne o la kapi e tau ona iai leo malo i mea le se ke ma ku sa vai
Mene se ke maku sa vai le sau le tua tane la sau vai. E misa I mafau ngai kongo malai ngale uma sau le si fusi le si. I tua tane aua nge kupu maingi mea makanga ye whakaikai. O kuma no ia. O le toa tele la toa along whanau lo ta alu tonar man sa moa. Mo wa aia. O winga la aia le ko ke manga o. O winga ia. Mai ia sa vai. Whialo whang. Se le tua tane au nge kupu mai mea whapea. Ia vea nge mea makanga ua ko kupu mai. Whai ia tātou. Se pēru ke oli ai kongo malai. Ngā le marka alonga. Ia mera ngā whea ko ia oi. Ia mai ingu lava Samoa. Fus. O winga o wha angatama. Al mea la leo le mawhau le ngawhai. Oka. E maka ngā langa o le kau ko le ngō Samoa. O ni winga le ia. Au whalongolongo mai o kou ia. Au a koe whai ngā mea. O koe whai ngā mea o ni winga bito sidi lea o ngā kau walea I lo tātou atunu. O le atunu lea tātou te wha mimelo iai. Tātou te wha mimelo iai. Ia na o se tualalo. Ai ke I whuko wha peo ke fia poku lea ai. Langa o au. Mo I lau kala. Mai lo o langa a koa karango kalo. Ele I ai se mea kau o se wha misa. E mo ia kau upu I kongon malai. E kau upu I kongon malai. Ai umaro kalonga. O ke manga kua I arma kalonga ma ele I Port Pasifika sa whai le lua whimarfiku. Maka alo lea malau sa wha. O lia o engelangi. Ia le foi kora ofu ai foi. Ai umar kalonga sa wha me engelangi. Ino kama sa sa. O lia kama makua kalonga. Le ai ma se au sa foi. Au maka I fio sole. E maka ngā mea. Au koe whaia. Whai maua inga. O le tālonga, o le tāleni, o launga luenga. Au koe whaia ngā mea. E mo ia pese. Ia. Na o le tualalo lava a musman whaasoa ma le anganga I tumu I le whaaloalo. O le tūlanga le ua ie kako kama leo puroko. Ia tōwhina ngalo mādilie. O leo ua toe whawhangu mai. Le mata upu lea o le hit and run. Hit and run. Lea la ua tātou wa aia I loa momor kangaka e kumu I le pepelo le mawhauwhau. O le kiripi lea o le ao tātou matamatai ma o tōu sila iai. E ono minute. Ai, o le mea leo te mana o ai Samoa, I o tōu mai tai tū le lei. Upu. Lea ngā kaukala menu ko poloku. Ma le mea sa kupu I le tausanga ua tuana. Mamor kangaka kaumwhai mi sa o asol. Keilo, e lau kala whiwhai aku. Nga o maua umangai wha maunga ngei ma se tasi o wofa moina. I le loko I whale o ka anka leo poloku sa o asori. Nga oi le uso. Sori kula afongo. Kau whavalea. Loka I whal pui. Sa leo. Lea la e sa o ala o le kokoa e sosolo. O le koko e sosolo. Tau sila toa I le kiripi lea. O le asau umai a kusa mele iai. E wha masino le kiripi. To e whai er kiripi. Le whai unga wha masinonga. O te whawhetai ma mamoli atu ai lau whawhetai. I le uso iai la mutua Samoa. Mo nei wha maumonga. Lea o kako ke pa esea. Leanga o le uka kulaka le vaiva. O le vaiva leo lea. O le sa ilinga o le kangaka nga maliu ai le atari I lea.
lea la o le au kako whaaso ai o le kilipi lea mo ia kusa e whaamasingo ko e whai le whai unga o le whaamasingonga i le kilipi lea mo kaka pepelu sila mai Sa tao ang foi lava se tasa por kalame mai o America. Le foi lava sa isa la to post na fa nga foi lava lo ingo ma bang fa pena. Ma fa pe mai te tau lava o na samania tua o ma se tasa foi lava o tanga te fa sala la. Ya o normal por kalame foi lava back in 2021. Le na mali wala ta o swa fa foi lava o tanga te le na fa pena la ve ai ma mali wai. Ya tua. Now I've explained this many times. Au le lava lo sa lava ia fa matalanga le nei mai le mai o America mata mai na balo so ko mali swafa o le tamatiti le nei o le swafa le sunga foi lava fa sala la ma fa so ile ngam ta ko nei temi la mana tupu mai fa la bela ele ye le fa mata langa foi lava ale tanga te fa sala la mai sa mo sa ia ta uai o le tanga mai HPP por la fiona le li fai pule mai fa le alto numero 2 e pau fa mata langa le ta fa no longo mai na vai ia matanga ina wanginga tu matangi o le fai pule o tato parmene paulana o le fai pule le foi lava ta ua ele police commissioner ia Egon Kyle at that time o le fai pule paula na ele fa bem o le fai pule le HPP por fai pule mai o falata numero ton po fia lava na paula upo na tato fa longo ia o le fai pule le na I've explained it many times o le ngai mai lava ai pika mai America ma tu mai lava na fa matalanga le moni ma fa ma oni ma tau mai a balo so longi ngoa ma ningo si tanga te fa sala lava a le lava e vatu lava non fa sa saot ala lava ngai mai lava yo ma mai an fa matalanga se fa le ana foi lava ma tai se ma fa favore to tero tanga tala o fionga tu man mutu Aon me mani o lesa u fa longo atu na fil fa msilong e o le te misa o le fa masil o le masalo mia o le member of parliament po se fai pule lesa sukiar ka me kiki lesa le wot le maliu but I think mvenga kala ngoi ikua ai kere kala ngoi mvenga kala ngoi ko o ya te o ka kala masalo mia na expect am kile mvenga ko o fine anything but the thing is paule melo te fa ata to pea pulotu ole suspect le kala suspect the MP from the caretaking government Wow. so which is mfengo fa pea ku ole suspect le nge kankalenga la be kama kile woki from the HRPP. Wow, yes. But I can tell you behind this program, the Kankala suspects. I can tell you on here. But you remember we sing a case like olinga su enge kanga kalenga su kia to make it. Name with all a member of parliament, and then as you go for the MP from the caretaking government, which is the HRPP. And yes. Na tu sala o lea o sila fia la sunga fo i le MP lean fai le nei mem tautia le o maliwa fo i sia tupulanga sa o nga sa because it's a hit and run incident sa tu no so ani pele ai be sa o nga pos me fa pena yes of course ole fam talanga le mai sa influence ole afo ole pia ai fa performa talanga ia mangkole ole le mai case hit and run no winga nga ngosukia le ko ngofo but or kangakale sa o mar kangakale the member of parliament unnamed MP lengo mo le MP la ko e turn ngalu I ko le afo le official leo ar ko e ka yeah so le test o modi maunga le ke mi pa so o nga ya o muswe ngofo fo le ke o mawa ko but yes for the MP is on the fai pule ka kalesa de masalo mi
Wow. O leo te vai tu le komeni le la sunga na mai fai pule e le fai sta no paloka sa fia kama mamafa o ava ngo fo le sinto fale ata tolu la to Whamatalanga, o le kia matalanga le kala lau sosa. Mai la le whamatalanga lau sosa, o mai sa o la auli o la toa inga i le ofiso leo leo. Sa o la auli whai le komensina o leo leo. E whai langa ngaruenga. Do his job. yeah. Paungar ka ng mga sa wala auli, o paungar ka la auli sa whai le komensina o leo leo. Whai la ngaruenga ya sa. Then, he left. O loo whaawau pēr su ingal matanga luenga o leo leo. Ina ia sa ili lava le tangata, na afu ai le maliwa se tamaititi se fulu iwa tau sanga i waitele. Whaamaonia mai le komisina o leo leo fui awai lili iken kai o li talafou. Ua iai whaamatalanga wo o atu le matanga luenga, ma ua tanga i toto a fo iai. Ua iai tangata ua masalomia, fuai whaamatalanga wo o atu, ma ta ua le komisina o se tasio i lato ua masalomia nei, e au fi ai ma se tasi o sui fai pule. Ole ni kama vai ngale fa pena sauna ta komisina pe fa mauni le tula. Ai fa mauni sa una fio mele fio al komisina ni ta ma to filo yo uma le fio mai pula fa sa van foi mata le instala. Ina ole ma fa na fio mai e mai alo ia na fa ma mai na mai na to fia komisina lo ta to man Ole kulanga I think I'm thinking ko kalango ai behind this program. Pada o thinka ngo fa ya tu termine la option pulo tu ya ona tu lang ko yo pui nga me pena fam sinonga. Pada thinka chala no ile tu lang ya. Ele ye lo bes fam talanga po lava al tanga te fa sala la me mai sa mo sa ita uai. O le tangata mai HPP por la fiona le li fai pule mai fale Ua tau sila la ia isa moa ma o tau whaafofonga i le tangata sa ola e anga ia ngā whawhanga anga ia e o ngā mākua i le pepelo kau whavalea ma le milo upu leo ke le whewhesa o kala langa i se a o leo kako mo le mau ngei o ngā uso e la vea o mai le mele kasi soli. Nga oi, fasko o lua, kau whapalea. E le uso o puloku lea, lea safar pui, fia kau sanga o lea. Nga oi, kau whapalea, fasi a wa. O lona uinga, o le koko a lea se solo. Ma ua le koi ai se tūlanga lea o le makamuli maasiasi. Wale ko ese fefea kau kakala i upu pepelo. Ale me pito sili ona fa no ai. O le fa soa mai i le mamalu o le atunu. E iai pule ali infai pule. O le pa ia le ainga sa le vi. Ai fa valea ka ngaka ngei o ka ngaka makua no waru manga. Ior nga o mako ai mangingo le au i linga umor kako kiripinga le o mau ai o ile pe ma le mafau le ngafai ya kule epa ua peyor kangaka e kukusa ma tule epa faftai ua peyor kangaka e kukusa ma tule epa faftai le au oso mai si o fai mai ia o lea ua o whaalongo aku o whai kua inga kama ai pipika lea tu lou lava. Whai mai sa o whai kala o le he tāpipi sa. A le manino le lei i la o wha e le ai se vaenga wha o pu whai sa tā ua i le mawha tatoronga. Ia masta mali i lea mai sa moa le ala stau sisila i ai. E sao? Le anga kako mangingo le leia e le wha mala malamanga mai ngā e le tustala ma whasara lau lea ia tu lofo i lava pa i o le tustala. Caretaker government. E le ngata i le sa avea ma komisina. A le ale mele o ka oso mai puloku e ufi. O le mele o ke fifi ai. Le anga
e koe mau ai i le kangaka i anga wha makalanga. E whiu e koe sola sola o lea lava wa mai kong. O mai i totonu, o mai i totonu, o mai i totonu mai le anga sala. Lea wa a maka lava onga koso maalie mai kokong. Mea ia. Lea la ufai mai kakangi upulok fai mai ele ai. Mase mea na ta uai o se fai pule mai ile hero pipi. Ala stau sila manina kaiminga. Kaiminga la ku kamalo puloku le fast. La su e mea le fast. Wafia ola le fast. Orka ngaka sa makua i whaasanga sanga mawhai kalawai o limong. Le an mero koi mo mau kaimingei kwa ngā li ia o le asko mai kau e meanga. O le asko mai kau o le asto fina ngaloi. Kakangi o puroku ngā makua i kua mawhai kala o limong i whai kala o whongkoe. Lea foi sa nginga i lunga kuskusinga ole a alu e molia fonkoe ole asko si sila ia i le kaimine ngai makua i wha ai poi po au ke le lopo o ai le ungari a o i wosi e whai ora sau o fonkoe ara sau o limong buko si sila kangaka ua desperate limongi wa le mawhai a limongi o nga koe ma fau i le whainga le mawhai e ngai e puro. Anga wau. Ngat bawan me oro fife ko aya puro ko ai ping. Langa o nga ia lenga malanga mai ai lunga. Mea ia. Lalanga melo fai. Langa sisi olo ko sa ko fai. Ele ai ma se me fa pena. Le fa matala me tauna sa mania. Le nale wa mangingo. O ke fai aku fo e kau ka la fa maunga e kau ka ia o lesi fo ila le fa maunga le o makua i kako ki fa le e la fo Samoa langa o lo ke fai aku sa o la Samoa ua au mai le molimanao mai ile e fia maua o makua kilipia ngago pama limongi mai fea mai yafi fongokoe sailele sioeli ia kou ka penga almelo ke vai akoi ua pei e whaakalonga i vai a oko e ki ngā ko vai a kua sailele ua palasi ua pūle mea ua alu ilano a ngā eko ke wha moi ua nou wha moi lea ua kupu mai Mokoko sila la sa mo morkangaka ole makua i pepelo le mafsaoa e o aola e aka ngai kongo le ainga pepelo ua masangi pepelo ua masangi ngā oi e le mawhai ona e to e te se e le mawhai ona e to e te se asea lea ole ngā kula i ole ainga a whapea o lea nga lokalo nga uso o nga oi kau whawalea ia wai e se e umau kango e velo umaku i lunga Facebook mo ilama ma o wha makala au ili umaku uso ia apuroku lea nga maku wai e leo le si anga oi e fasiava lea la o masangi leo fai mai e malu la tos fa malusia tu la fon ai solo mo mai uso iPhone Apollo le fasiava sol ku la fon ia wanti la ia nga ngi fa kanga ko fa penga lea la eso solo mai ale mai idea leo o mai Apollo e sa oala ele se mea fo o le mea o leva nga ola mai aka ngaka o longa o langa pepelo lea o langa kaufa valea lea o leo langa nga oi lea uoto umori mawina e fi wala ko sola e fi wa ko sola
Ma, e ta tau foi. Ona fai se fuafuanga. Ile whaasalalau lea, ia tulau lawa foi o pa ia mo malu a na forsa. Leanga o lean sa mo mau lea tunu. Sa e sau noa malama mai lava. Caretaker government. Ma le sa e fai a puroku. O le mea le na se tatala noa i tua. Ho, e fiu wala puloku e koe ka amilo mai si siangkala lea ua maua lea ua maua Samoa feaku foi e sea au wala lea tua ile kangaka a mio leanga ese au wala e koe koso mai ya oe e koe maua ya oe ali prods e o fo ile sa aviam komsina ia nga o ko fafofonga o manto mai mor kilipinga ia ole atoanga le na ole akoanga le nga ale oso mai dea le ko oso mai lan kilipi lentes le sa fai mai ele aise usa o ngā iar kangaka sa makua i ngaua ia mo lia limong mo ia kovesi sa o na pesa mama or kangaka lea sa makua i ngaua ia mo lia limong aisea o lana whātantanoanga lea e mangao ia mo lia limong ia kaule leia ai langa por kalambi whapea anga le ai ale ia Prods Marcy TV ele mawar mele wa fai ya vaya kwa le ai wa va aya kwa puroku wa or kai me popu ilo ngola me ilo wa kaula ngonga e Prods le mea wa makanga fa sanga mai di mongi masai lele kidi lole ri o puku sa o langa wa masangi li mongi iskai di vapea o masangi sa ilele e kua inga skali whapengi. Ua kaula ngonga lo e Prods mea whapea peia, whapea kiri de rira. Nanga o leo kai a kure la amau mai whamau. Li liu lo le va au sina. Li ua le va au sina li tipi atanga vai ha. Li ua lo le vai au sina. Oso mai loa. Leo oso mai malanga pelo lea. Mea kongo le ka o le pelo e maua. Mea kongo le ka o le pelo e maua. Ia o ngā fo e maua ngā kiripi. E fiu ai koe ka pei. E maua. Ora o ka la le ia ka ngaka. O lo fa maulunga, o le lua mainga o lua mai malimong, o ka e au, o le asonga fua. O le a tātou wha soa ai. I le tūlanga lea, o le makau kia, o le tūlanga lea wa iai ia limong. Ua le mapu lona ai tui i le whaamasinonga. Ua le mapu, ka whaasoa ai po le asonga fua. Ua makau nga si i le leo limong. Mo ia. So le, oa, au whaalongo kua, ia, o awala pea o feaku e fi warka ka ka fai fi fa mi kongo ai waka inga mai lava le power ka malo fa ali mai lumo maka e afe sa mo akwa le kova avaa mar kova avale valea bo ko nganga mai a oko e sa ole upu wa ko e follow paka ko nuku lea ko po inga remonds no ya Baba ai mo morkanga ka e fase valoi. Lale o koe alu, koe lau afionga sala. Lau afionga sala. O te matua i o fia i au kusi ngai fai. Ma koe i au langolango inga. Uangalo. Iele a. Le kangaka ngei e fai mai o sala. Or ka mua mua lea nga mai e bunga lea le ngoai ori mong kwa ingaloa
ua whaapongisa mea uma. Lea ua makuai fufusia ia leo ngari ida pongisa mai o pongisa mai I. Wangano ia ni mongi mea uma. Aisea makiva. Makiva ko fa, makiva mafau. Ongo lea fa maulunga. Malea ai kuia lea ele malolo. Ai ni melo ia. O ai le kangaka ngumera kasi sapi ko sili onga kau fau malama e fai se me faleanga I limong. O puloku e ko kasi. A ai le kangaka le o makuai si lunga e limong. O puloku lawa fionga sala makuai makolan ko anga e fai au kusi. Kwa ngai fai au kusi ua pei ia puloku o se aido a limong wai fa ai mea e ku fa fea ngai fea koe fo e fa fea ngai le mea I loa le e limong orka aka lea le fai o kala orka aka lea le sakam fai e loka limong alas ko se sila keminge laua fionga sala laua o mea e tuku faa fea ngai ia o kako lo loko kako ko se sira maka ko vai I mea I tutupu matemine dele o koe fai poipo ua koe fai poipo ore ka ngaka ua sola I langa sala nga fai mare ka ngaka ringe nan mela o yai fai poipo Wantila ia Aba aila rimons Kaminge ua misi Ua musu e misi Leoso mailunga Ia puloku Leka ngaka sa fau E kua ia li mongi maloka Kaimio kula I malfas Kaimio su e mea alfas Kakanga puloku Kangaka ngumerkasi rengei Saka mafai ya e moria li mongi Kua ia li mongi Anga ko sisir kilipi. Ngama kuai kuma no si kangaka ngei. Ia o ia le fasa la lau mua. Waya au mai ai lunga maka upulea. Mamolia I no limong. Oi ngama fuai o le CTV. Oi mafau ngaka sa o ataku. Wa we mamao ala vai. So le fia kama. Well, tato va ai mato se sira fan mafau ya. O le mea lava lea sa ka mafai puloku ia kupu ia achieve ina ia ka le leia inga ia malanga CTV. Moya ngamakua I finau ngau ia puloku ia makua sai limong. I pray se ye kangaka whawhetai CTV o oe kua kasi renga mafua I mea o oe leo mau e kangaka ngoke ku au kako wā ai se hata lau tele tātou sila I se hata lau tele ko wā ai le saua kangaka ngi o kangaka saua alu I whakarango mai I kasi ale aunga ia mga oia ia mauar kangaka ngoke ai ku au Esa le ale mea lau kako wā ai e kaimingei ua koe whai poipo kama ua koe whai poipo ai wā ai a li mongi pe a whaapeanga ke whaalangia puroku laua whianga sala ko wā ai mo o le whaakamilonga o ngā ruenga le tua kau ki le ako a le uke whiko ai a kamai I ai sila le atu nuu ato sila le atu nuu akoa lo wha au lai pia koe fo fefe e pia nga wha pia e loka limong onga ore ngā ruenga ka ngaka nga whai mo ia le mea nga kupu fefe e pia nga wha pia mo dia limong I loka lan mea mai kaimini ngei o ka ngaka po kalame CTV na tū malosi sila fia le atua
or kangaka e fai mea kangaka ngala ko le fase su e nyanga mea na fa maunga anele ko e fai poipo au ke ofo ngi ka ko limo me lo fa ko wa fa pongi sa wa fa makima ma fa faunga ali mongi wale ai ya mase me fa pe o e kon wa ka ka len ka fa yeloka o ele ka ngaka mua le ka ngaka ngai ka fa yeloka ale wa sa pe wa ko se sida ye samu esa oa e fasa le vale ai taunu ok ofo ye ya limon fai mai so wa onga ko liso samo o scorsipi fa lua fa konu o scorsipi ai saufa valea kanga sadi saufa valea kanga ele ai mangi failonga saufa valea kanga sa kaula malama ya keia saufa valea kanga sa kuma losi inga ia loka ngaia fa fonga mai o ele limon nge ifa pea wa ese awala le kwa ia wala ia wanti la ia nga wa pe ia puloku olowa kwa wa pe ia ka ngaka o se kwa ka le limon wale musu emisi wa manga o kangaka fa miskapo kalame kangaka fa miskapo kalame wa fa poipo wa fa poipo mero fa kwai wa sola langona wa sola mangaku wale yangi mafaufanga lelei wa makiva o ai fa makiva inga fa makiva ele atua ai sea na ngole lofu e fiwa saufa mai valo mai lunga le hit and run ola yai le feelings olea guilty those guilty conscious nga ngo e olo fialo ke ale ka ke loa o ka I ka ngo ia vai ola fa makala le mai na forsa sa yai ka nga kai kong o ai le ka nga ka le sa yai kong ola sko kes o ai ola wo lo au ko ke pole ya meia vese ma awai ka nga le sa kong la faya kula make ole uso iti delo ke ya wasu ya iti kumpul fa blave vili lo le uso le iti ya iti ala sa fa ko duo iti oi ngo loi oi ngo loi ola lupe ole ka ngaka saka ua mai kia olonga ko alua ole uso ole ko lua o iti ese ko lua iti le ngofo makuli le ngofo makia ya nga se fa mangingo ko fa penga o ai le kangaka le asa sa fai ai fa longo ile karangoanga iti malongo uso Eric or ko lua iti oi le ko lua iti o le uso ko lua o la lupe falo no ai fiwa fa ku foi e maua uma vai lava I ka faso ko ngisi mea se ka kar mo se siaso fa tau fo fia moia ya ole tare valu se o mato pausisi tato fa sona ne tula na nai motunga afa e tati tia tuna e fai e to fa masina o pe ngo fa yaku e sau maria walu atulea fi ye ai tato fa sona ne tula le fiafi samuel atunu pele fa mangalo la to ona isa ngana ole to mali fo la to va fonga ya malu ave fale to fina ngalo vai
like, share, subscribe ka ko channel pawanga ole like e pito sili ona tawa mo ya like o lai nai love ai re komengia ai velo ifungi love se kom yo ma subscribe no la varga ai ve ko ke manga o ko kulia wa manu ya tele tawol manga ya tato alo atu fo i tiute me au mga luenga o le nei vai aso tau tai le tua ya tato uma mai ya yai pui puinga na leonga ya mfamanuia tato faufuanga malama foa il maro sitino al mafofau ai sili la leanganga alofa tele atu mo o tou fa to fa so fua ina atu mai a mus mal fa so malaka i Malaysia fa se fua